Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg. Hnub no ces kuv kuj rov qab los kho duab rau peb tau saib yom, thiab peb tau sib cog kawm na. Hais txog hnub no ces kuv yuav hais txog ntawm lub ứng dụng no na, lub nej tab tom pom ntawm no. Ces ua ntej ntawd ces kuv coj peb mus download los tso yom, es peb mam li sib cog mus ua seb nws ho yuav zoo li cas. Ua ntej thaum peb yuav mus download ces peb mus rau ntawm lub trình duyệt Chrome no na, peb nias rau ntawm no. Thaum nej nias rau ntawm lub trình duyệt Chrome no ces nws yuav tawm zoo li no na yom. Ces nej sau ib yam kab ntawm no na, sau ib yam kab no. Thaum nej sau kab ntawm no tas lawm ces nej nias rau ntawm kab thib ib no na yom. Kab thib ib na, nej saib tias lub ntawm no na yom. Peb nias rau ntawm no. Thaum peb nias rau ntawm no tas ces nws yuav tawm zoo li no na. Ces peb nias rau ntawm kab no, kab 4.3 no na yom. Peb nias rau no. Thaum peb nias ntawd tas lawm ces nws yuav tawm li no, peb yuav tos kom nws dhia los txog su ib tso na. Thaum nws dhia los txog ib lawm nws yuav tawm zoo li no na yom, ces peb nias rau ntawm kab no. Ces nws kuj los rau sab ntawm no, nws kuj zoo li no na yom. Peb nias rau ntawm lub no. Thaum ntawd ces nws kuj coj peb los mus txog rau ntawm qhov no na. Ces peb nias rau ntawm no xwb na, nias rau ntawm lub txiv no na. Ho kuv li ces kuv kuj muab tau los nyob rau hauv xov tooj lawm ces kuv kuj tsis tas nias rau no yom. Txoj kev mus download ces nws zoo li no xwb. Yog tias leej twg tsis nkag siab los ho sau ntawv noog kuv, kuv mam li ua kom meej dua na yom. Thaum peb mus download tas los lawm ces nws yuav zoo li nej tab tom pom ntawm no na. Nws yuav zoo li, nej siab ntev yom. Download tas los lawm ces peb nias lawm. Ces nws yuav zoo li no na. Peb nias rau ntawm lub no na yom. Thaum peb nias rau ntawm no tas lawm ces peb mus muab cov duab saum no na. Xaiv tus duab twg los yeej tau na yom, nyob ntawm yus siab nyiam xwb. Muab tus no na yom, peb sim seb nws ho tau zoo li cas na. Ces nws kuj zoo li no na, ces peb nias rau ntawm lub no. Thaum peb nias rau ntawm no tas lawm los, ces nws kuj tau lawm na yom, kuj tau li nej tab tom pom ntawm no. Ces ua ntej thaum peb yuav muab ib tug duab uas peb mus tau thaij los ntawd na yom, ib tug duab toj roob hauv pes ntawd na, los dhos rau tom ub no na yom. Ces peb nias rau ntawm no. Thaum peb nias rau ntawm no tas lawm ces nws yuav tawm zoo li no na yom. Ces nyob rau ntawm peb siab nyiam seb peb yuav mus muab tus duab twg los nws thiaj zoo na. Li tus no na yom, ces nws kuj tau li no. Yog tias peb xav muab nws ua kom tus duab no los me zog los kuj tau na. Peb nias rau ntawm no, rub li no. Li no xwb yom. Thaum peb ua li no tas lawm ces nws kuj zoo li no xwb, nws kuj tsis nyuaj thiab yom. Peb nias rau tom no. Ces txoj kev mus txiav duab hauv no ces nws kuj zoo li no xwb, nws kuj tsis nyuaj rau leej twg na yom. Nws kuj tsis yog ib qho nyuaj nyuaj uas peb yuav ua tsis tau na. Lub sij hawm no ces kuv rov qab tig mus hais txog rau ntawm peb mus download lub ứng dụng no. Vim li cas peb ho tsis mus download tom CH Play yom? Vim rau qhov tias thaum peb mus download lub tod los na yom, ces nws kuj tsis yog lub no na, nws kuj zoo ib yam thiab nws kuj tseev tau duab ib yam na. Tab sis lub tod thaum nej nias li no nej xav muab cov duab lwv mus hauv bộ nhớ na yom, ces lub saum no nws yuav liab liab na. Ces nej nias tau lub liab liab saud ces nws yuav hais txog nyiaj na yom. Li ntawd nej them nyiaj rau hauv lub ứng dụng no ces nej them raws nyiaj hli na. Ib lub hlis no ces nws kuj yog no 30,000 txog 40,000 na yog. Ces yog nej mus download ib yam qhov kuv mus download no los ces nej mus tom lub trình duyệt Chrome ces nej mus download lub ntawd los nws thiaj tsis noj nyiaj na. Tas ces peb lwv rau ntawm no. Tau los na, ces peb los mus saib ntawm no seb nws yuav zoo li cas na. Ces tus duab no yog tus kuv tab tom kho rau nej saib ntawd, nws kuj tsis nyuaj thiab yom. Yog tias leej twg pom tau tias muaj nuj nqis rau no ces nws kuj ho pab nias đăng ký rau kuv thiab, ho pab txhawb nqa kuv kom kuv muaj lub dag zog mus tshawb fawb los rau peb sib coj kawm mus yom.